Tu prendi la misura Madonna lampadario Fino a che può andare Tu lasci un tot Fra la Madonna e il lampadario E poi vai giù Va bene? Ah Madonna E' una poverina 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 Sparisco O aspetto che mi vengano A piazzare Vedi adesso è il momento Vediamo se il comandante Mi dice qualcosa Poi no Io capito Perché devo stare qua Che faccio? Che faccio? E' una poverina No, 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 no.